Келеңізді зефирге. Бұл мен апам. Қандай сәрті? Атам. Женіш. Он братишка. Ең күші братишкам. Привет, привет, барыңарға. Привет. Привет. Орыстарға шып. Енім орыс оқыт, орыс оқыған. Шомна, атенем алып берген үй шыл. Бұл жақта менің дипломдарым, медальдарым, местоларым, короче. Бір, екі, үш, деп. Бар мен жетішкендіктерім. Привет. Чё показать-то? Кішіне мақтанып қояйын, мен ең чоң игілігім үшін деп есептеймін. Құдайыма шүгір. Мұндай вид терезеден. Бішкек. Шындай квартира. Ел гребериш. Ванна. Бұл жақ кухня. Старта-то. Спальняр тартерей ме? Бобай? Бобай. Дөн, армалек е спальняр тартерей нақта? Да, да, да. Сөтті күшейм, сөтті. Ем, мәмеді. Анчамче чачып болса нормально. Аяу еле. Чистоплотны өпетсек тағы. Ол. Атам мен апам комнатасы. Не, мақтан шындерсен мүшіл жалғыз. Рахмат, рахмат. 2-3 жыл, 3-4 жыл шо квартираға іштеп. Бетремонтың барын өзім дизайн мен жазап, мебельдерді өзім заказ беріп, үйдің ішіндегі да стенкаларды алып, барын өзім жазағам. Макардион тартып қойшы? Ата, макардион шертеді. Йодар 5-нің алып берген макардион да қойшы? Йодар 5-нің макардион алып берген атама. Қожалайым башы? Все? Екі бөлмелі. А, едім қомыс шертеді, кстати. Гере береш. Яқты дәлі өте шықарын естемсе жоғады. Жан қомыс алып берген қомыс тартып қойшы? Жан қомыс алып берген қомыс. Бұрдағы ле қомыс па? Жақшы қандайсың әрі. Мараки, ұшыл. Так и живем, ребята. Не бедствуем, но и не шикуем пока что. Игрик Парангарга. Было очередное откровение. Все, ты. Кондиционер бар, ребята, кондиционер. Рахмат айтканарга есин, Парангарга. Айтыңыздар, марик болсын, денсаулық толыңыздар. Оставить, вечер забрать.